Punto libero. I motivi per brindare con Prosecco Masi cambiano sempre, quelli che non cambiano.